tichite condemn Malawi police potira tiye gasi kuana even asukulu kwakomola ana asukulu kujeni kumzuzu tiye gasi kumakatira mu residential area and imene even in the criminal case and the international criminal case kuchitidwa ripoti inuyo kwa azungu mwene amupite ku heki inuyo chifuka umene ndi uchisiru. That's a human right abuse kumatira ana innocent children tiye gasi ena kukomoka ndi tithokoze mulungu kuti anawo ena osana mwalire andiso tithokoze mulungu kunena kuti back to sender ujakamanenedwa amakhala di back to sender zaoneka tuzulo oponya tiye gasi yonso ndikutembenuka ndikukang'amba mmene zilili pano mulungu ataona kuti ziko la Malawi lalira kwambiri na mundu amene amafuna kubwera uja wabwereranso ku Madagascar afiti ose a satanic ose amene amafuna awinirepo zisango pokupha anthu mwagwanayo wa Galwino. Mulungu si omasewera naye, mulungu si James inde ngakhale madera ena kukuzizira koma siku na mundu aje si ameneyo iyayi pepo aje sinabwere mwamphamvu yangobwera ngati matrailers chabe. Tithokoze mulungu, tikuthokozeni a Malawi nonse amene mwapemphera, amene mwaliikiza ziko la Malawi pa mapemphero kuti anthu asafeso mene anafera chaka chatha muja. Mulungu akulemekezeni, adalise ziko lino, akuyendereni mwapaderadera kuti chonde musakavotere izi mamega famu ang'ono musakavotere.